Salam sejahtera di dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus. Anak-anak, saat ini hari sudah mulai sore. Kita akan belajar lagi firman Tuhan bersama-sama. Pada suatu hari, ketika hari sudah petang, ya sore menjelang malam, anak-anak, Tuhan Yesus berkata kepada murid-murid, mari kita bertolak ke seberang danau. Tante memang ini tidak berada di danau, tetapi berada di tepi laut. Ya, danau itu satu tempat yang begitu luas, airnya tawar. Kalau laut, airnya asin. Tetapi kita lihat ada perahu-perahu di sini ya, ada beberapa perahu yang sedang ditambatkan di tepi ya. Jadi tidak ada yang menggunakan perahu-perahu ini. Nelayannya tidak sedang melaut ya. Mereka sedang beristirahat. Tetapi ketika Yesus berkata kepada murid-murid, mari kita menyeberang. Kemudian murid-murid mau mereka menyeberang. Tetapi apa yang terjadi? Karena Tuhan Yesus ajak murid-murid dan murid-murid tahu mereka adalah orang-orang yang biasa berada di danau. Mereka tahu keadaan cuaca. Jadi mereka membiarkan Tuhan Yesus tidur di tikar ya, satu tilam. Sehingga Tuhan Yesus saat itu beristirahat. Tetapi ketika perahu sudah bertolak jauh ke tengah, tiba-tiba turunlah angin tofan. Ya, cuaca sudah gelap. Angin berhembus sangat kencang, menyebabkan air danau bergelombang. Sehingga perahu itu terombang-ambing ya. Air mulai masuk ke dalam perahu. Murid-murid mulai ketakutan. Cuaca tidak biasa. Kadang-kadang ada anak-anak suka bilang, cuaca ekstrim ya. Tidak seperti biasanya cuaca. Waduh, gelap, mereka ketakutan. Mereka berusaha mendayung perahu mereka, tetapi perahu itu tidak bisa maju. Mereka berusaha terus, perahu itu tidak bisa maju. Bahkan rasa-rasanya mau tenggelam. Sekalipun murid-murid biasa berada di Danau Galilea, mereka mengalami ketakutan. Dan mereka teringat, ada Yesus yang bersama dengan mereka. Cepat-cepat mereka bangunkan Tuhan Yesus. Yesus, bangun. Apakah engkau tidak tahu kami akan binasa? Anak-anak, untung ada Yesus ya. Tuhan Yesus segera bangun dan berkata, hai angin, diamlah, danau teduhlah. Kalian tahu, secepat Yesus berkata, maka danau itu menjadi sangat teduh. Ya, danau itu menjadi sangat teduh. Tidak ada lagi gelombang, tidak ada lagi angin kencang. Maka murid-murid satu dengan yang lain takut. Bukan lagi takut karena gelombang, tapi mereka bilang, wow, siapa orang ini? Sampai danau, sampai angin menurut perintahnya. Anak-anak, Tuhan itu adalah Allah yang maha kuasa. Tuhan Yesus yang menciptakan segala sesuatu. Itu sebabnya Tuhan dapat meneduhkan angin. Dia bukan manusia biasa. Yesus bukan manusia biasa. Dia adalah Allah, di mana alam semesta ini tunduk kepadanya. Itu sebabnya ketika kita menghadapi kesulitan hidup, mungkin anak-anak tidak pernah menyeberangi lautan dengan perahu atau menyeberangi danau dengan perahu. Tetapi dalam kehidupan kita, walaupun mungkin masalah kita tidak sebesar masalah orang tua kita, mungkin masalah kita hanya karena diejek teman ya, dibully teman, itu membuat kita sedih, membuat kita merasa, aduh saya udah gak mau deh sekolah,
Saya udah gak mau buat ini, gak mau buat itu, malu sama teman-teman. Tapi anak-anak, dalam kesulitan berdoalah kepada Tuhan. Panggil Tuhan Yesus. Tuhan tolong supaya kami dapat melewati hal ini. Dan Tuhan Yesus pasti menolong kalian. Dia Allah yang maha kuasa. Dia sanggup meneduhkan angin ribut. Dia sanggup memerintahkan danau dan angin. Dia juga sanggup meneduhkan persoalan-persoalan kalian ya. Dia sanggup menolong kalian sehingga kalian mendapat ketenangan. Sebab dia datang untuk memberi damai sejahtera buat kita. Dia datang untuk mengasihi kita. Dia datang untuk mempedulikan hidup kita. Yesus bahkan memberikan hidupnya supaya kita memperoleh hidup kekal bersamanya. Supaya kita ada damai, ada sukacita. Markus 4 ayat 39. Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Markus 4 ayat 41. Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Teman-teman, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami bersyukur Tuhan karena kami mempunyai Tuhan yang dapat meneduhkan kesulitan hidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami telah mendengarkan firman-Mu Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Sampai berjumpa lagi. Dah.